Bueno, muchachos, estamos acá con los duros de las lavadoras. ¿Cómo es la vuelta? ¿Cómo está para la gente de las redes sociales? Bueno, este es nuestro servicio de alquiler y lavadoras OJP. Pues le tenemos servicio inicialmente en todo Bogotá prácticamente. Entonces para que nos llamen cualquier cosa, pues están nuestras redes sociales y los números de teléfono. Ahí vamos a dejar el número cuando necesiten alquilar una lavadora. Llaman a los señores. La rebuena. Firme.